sadhu. Te se poredi amar pujoniyo Kusumapriyo Mahathero Bhante tare pujoni tare mane doyeni Bhantere te man gojebo. Sadhu, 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 sadhu. Se poredi ami man gojebo Sroddheyo Anandalok Mahathero Bhantere. Sadhu, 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 sadhu. Se poredi man gojebo Sroddheyo Lokoratno Mahathero Bhantere. Te man gojatte sibe olode Ibisa Chakma. Sadhu, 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 sadhu. Te se poredi man gojebo Venerable U Sainda Mahathero Bhante. Tare man gojatte sibe olode CG Julie. Sadhu, sadhu, sadhu. Te se poredi ami man gojebo Sroddheyo Gyanananda Mahathero Bhantere. Tare man gojebo ama CG Debolokki. Sadhu, sadhu, sadhu. Te se poredi ami man gojebong Sroddheyo Khemananda Mahathero Bhantere. Tare man gojebo CG Binoli Chakma. Sadhu, sadhu, sadhu. Te sajadi. Ikko ami man gojebong Sroddheyo Priyo Mahathero Bhantere, te man gojebode sibe CG Selina Chakma. Sadhu, sadhu, sadhu. Obo, ikko ami Panchashilot jebong, te ekkuno amar Amitabh Bachchan, Buddho Bondona Panchashil prarthona. Ja ja, te bekkune niripotto guri bojo salen, ekkuno ama hamot adi batte jebong. Bekkune Bhogoban Buddhore ekka bondona guri. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato